Lo kalau gue pikir-pikir, bener juga bapak gue ya, usaha ikan. Pernah dia ngomong gitu, kalau usaha ikan namanya main di air, rezekinya udah kayak air, banyak. Tuh, sebelum bapak gue dah kagak nyangka gue dikasih warisan begini. Orang-orang mah boro-boro dikasih begini mah. Kalau gue hitung-hitung, gue anak paling beruntung nih. Bapak. Kalau ngingetin begini inget bapak saya, Pak. Kagak nyangka, Pak, Pak. Cepet banget abah-abah begini. Aduh. Kalau inget begini jadi sedih gua. Ya, goyang lagi, Pak. Nih, orang-orang mau bangku, bagus-bagus banget. Gua mau begini gua. Udah keren banget. Bukannya gua nggak mampu, gua mau beli bangku. Ini begini gua mampu. Emang suruhan bapak gua. Ya enggak? Katanya kalau hidup mah jangan kudu mewah-mewah, yang penting mah bangku didudukin juga sama aja murah sama mahal. Ya enggak? Aduh, gua kalau gua inget-inget pelajaran bapak gua banyak banget. Kalau inget sih banyakan ininya, pelajaran susahnya. Jadi bagaimana kita jadi orang kudu banyak susah, jadi bisa menghormatin orang kaya. Jadi bagaimana ya? Pokoknya begitu dah. Pokoknya gue mau diajarin sama bapak gue kudu sederhana hidup, nggak boleh mewah-mewah. Assalamualaikum, Mbak. Salam, ngapain, Tong? Ada duit dong buat beli paket. Buat beli paket, boros banget. Iya. Paket lu. Kata Mama juga nyuruh minta duit buat ke salon. Buat ke salon? Iya. Ini nggak lihat no, sapi pada kosong begitu. Ya itu mah urusan bapak lah. Pokoknya mah Jaki minta duit sama emak. Bapak pergi aja ke kencang. Ngapain? Itu kan empang punya engkau. Gugat aja. Mana nih bocah pokoknya dibantu babaknya. Ngayap mulu. Punya bujang atuh. Apa aja yang dia pengen, Usdu diturutin. Agak pas menggah sama lagunya. Keren doang gayanya. Maupun sama ora. Apa aja yang dia pengen, maunya diturutin. Nih, empang tadinya komplok semua, batu semua, jadi terpal. Hah, buat dia doang itu bocah. Untung sih kagak apa habis banget peninggalan orang tua. Biarin dah, pakai terpal-terpal dah. Wing, wing, lu mah ngayap mulu kerjaan lu, Wing. Tuh ikan pada mati, bukannya diurusin. Gua juga. Giliran aja minta yang dia pengen. Suruh bahas ini jual, suruh bahas ini jual empang. Coba tuh anak sekarang mah. Babanya masih hidup aja, berani-beranian jual-jual banda. Apalagi gua mati kali, habis kali banda gua. Aduh, duit mulu, duit mulu. Bapaknya jangan pikirin. Capek. Mbak. Tuh kan. Bibir gua masih basah, Win, ngomongin lu. Lu pasti urusan duit nih. Lu dari mana? Gua sekolah. Emang guru lu nggak ngajarin? Ini online. Itu pakaian. Ya ilah, anak sekolah kudu rapi, Win. Itu mah kan, ya lo bener-bener guru lu Emang mah. apa sih? Ya bener, anak muda mah belajar sekolah ini itu. Ya, kancing begitu, celana ditaliin, udah kayak anak apa lu? Duit, Pak. Tuh kan. Beli paket ini habis. Duit mulu, duit mulu. Belum, ikan gua belum jual. Ntar kalau udah jual baru udah gua kasih. Terus balik lagi besok. Buruan jual apa? Besok aja besok. Ntar Lu mah masih incang lu dijual. Jangan ngurusin orang tua dikit-dikit jual banda, jual banda. Udah lu sekolah yang bener. Pokoknya lu mah sekolah aja, jangan lu pikir masalah bayaran. Bagi gocap dulu sini. Kagak ada gua. Lu pulangnya sono sama malu minta sono. Ah, pelit, bapak mah pelit lah. Pokoknya pulang ke rumah maka empang lu pulang. Lu minta sama malu. Gua kagak pegang duit. Kalau bego gua kasih lu. Itu loh. Apa aja kan liatin. Apaan liatin? Ya, Waalaikumsalam. Bukan. Gua baru ngomong. Bener juga ya kata si Jaki. Apa gua pergi aja ya ke Bang Wan? Udahlah, udah amat. Gua pergi aja. Wing, wing. Untung lu punya bapak kayak gua. Biar kata lu bader. Bandel kayak apa gua? Sayang gua sama lu. Gua doain lu sekolah pada pinter jadi orang. Hah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ngapain lu temen-temen? Pasti ada apa Aja, Bang, nengokin Abang. Gimana, sehat, Bang? Sehat lu kalau begitu, ledek namanya lu. Kalau gak sehat mah di rumah gua. Kalau gak sehat mah di rumah gua. Ini kopi nih. Bang. Enak juga, Bang, kopinya. Enak lah, kopi gua mau walaupun segitu juga. Gimana, Bang? Numpang. Pada sehat semua ikannya? Sehat bukan mah tuh. Kagak salah kalau orang tua ngasih ke urusan sama gua sama empang mah. Seger semua tuh ikan. Iya, nambah banyak aja, Bang, ya. Iya. Dan lu gimana? Tapi Aduh, Bang, itu dia, Bang. Kenapa? Habis semua, Bang, sapi gua. Wah, kenapa bisa begitu? Tahu sendiri, Bang, anak gua Lu kagak sama urusin. bini gua. Nah, kan itu lu mah kalau gua pikir-pikir enakan lu. Ya enggak? Apa, Bang? Lu mau jual satu, untungnya puluhan juta. Nah, gua ikan jual satu 25.000, 35.000. Enakan lu kalau gua pikir-pikir mah, ya enggak? Iya, tapi kan anak gua minta apa bayar jajannya sama bini gua, Bang. Ah, lu mah apa yang turuti sih, punya laki, punya bini, eh punya Lihat kan, Bang, bini gua. Punya bini, kenapa bini lu? Ya mukanya udah glowing banget begitu. Ya iya, tapi cuman no banda lu, usaha lu jadi Palangkara. Iya, Bang, tapi kan gua demen liatnya kalau bini cantik begitu mah, Bang. Eh, lu mah apa yang nurutin? Ya, lu juga demen kalau ngeliat mah, Bang. Kagak, gua punya ipar dewek, gua apa gua demenin. Ya gua juga itu ono yang di rumah ditakepin. Ya, Bang, kedatangan gua kemari. Lu ngomong, Lu udah ngomong, kasih lu ngomong. Gua mau minta bagian, Bang, dari kolam ini. Bagian apaan lu? Buset, sembarangan aja lu. Ini udah bagian gua, ngapain lu minta-minta lagi? Kan urusan ya no. Sapi. Kan tau sendiri, Bang, sapi gua pada dijualin. Maaf, Habis. ya, itu masalah lu. Lu jual itu karena wah lu kali itu mah. Ya masa mau habis sendiri. Ya, Bang. Bukan masalah kagak tega. Kalau seceng dua ceng mah gua bantu. Lah kalau sapi mah modal lagi ya 20 juta, 30 juta kagak cukup. Dah, gua nggak bantu. Pokoknya urusan begini kagak ada saudara-saudara. Apaan lu? Udah, Bang, minta jatah separuh, separuh. Kagak. Separuh. Kagak ada bagian lu, ini mah udah jatah gua. Kamu udah sama-sama bagian lu, bagian gua, ngapain lu minta lagi? Ya, separuh, separuh, Bang. Emang kenapa, Bang? Kagak, ada. Dah, udah, lu merah, lu merah. Apaan lu? Udah bagian gua lu. Punya Abang, punya banget, banget. Biarin, lu boleh juga. Salah lu sendiri. Urusan ada aja. Si Cawing, banter banget. Punya adek. Segala minta bagian-bagian, udah sama-sama bagiannya. Hah, pulang. Kirain gua bapak gua punya duit, nggak kebeli data dong gua. Ngapain lu sendirian di sini? Pengen beli paket gua, Wing. Gua nggak punya duit. Punya duit. Ya, Sama kayak gua. Gua ada ide nih. Gimana? Colongin ikan bapak gua yuk. Boleh, Gampang. boleh. Lu ambil saringan ya. Sama plastik. Ntar kita langsung jual ke pasar. Lumayan, bagi dua ntar hasilnya. Bisa beli paket? Atuh apa aja bisa. Lu mau berapa giga juga. Lu puasin no, main game. Yuk. Ayo. Sini no. Aman. Iya lah, nggak ada nomor logonya. Ini yang ini nih. Gue denger-dengar udah panen nih. Terus mana barang yang gue suruh bawa? Lah, ini mah kecilan, tapi lama. Yang gedean, yang sering yang gedean, belum. Lain cobain. Nih, nih. Nah, cakep. Udah, tuh tunggu sini. Gua ambil tempatnya dulu. Lihat-lihat. Kita jual ke pasar ini mah. Panen. Banyak. Lu liatin sekitar mau. Ikan gua apa? Pada berantakan apa nih? Waduh, pada habis bener nih ikan gua. Wah, jangan-jangan adik gua nih. Ah, gua papagi dah. Banyak nih, untung banyak kita. Benar. Iyalah, buset. Beli paket nggak nih? Bisa bagi dua nih nah. Ntar buat lu doang aja. Kagak lah, ini taruh dulu. Awas lu jangan lupa naruh. Buruan, Dah, ayo. Kurang segitu mah ngambil lagi lah. Kurang. Ya. Yaudah, mumpung bapak gua belum datang yuk. Yuk. Eh, Peng. Lu ikan gua, empang gua udah berantakan, lu yang ngambil ya ikan gua. Lu main nunduk-nunduk gua bae lu. Oh no, empang gua pada berantakan, ikannya agak ada. Kan gua dari tadi di sini. Ayo ikut gua yuk. Pusing. Oh, lewes, buruan lu, bapak gua datang lu. Woi, bapak gua, Jack.